Oh, masalah geutanyoe uroe nyoe na membicarakan penyelesaian perkara Aceh harus melalui jalur hukum, ya silakan, karena lagée nyan kemampuan geutanyoe berpikir, kan? Nah, lagée contoh umpama na di dalam Aceh jinoe, berpikir bahwa tamong dalam pemerintah bisa menyelesaikan Aceh, ya silakan tamong laju. Tetapi yang memiliki jiwa Aceh merdeka, nyoe tidak yakin kepada hal tersebut, maka geuteubietlah narasi-narasi yang di mana narasi tersebut yang terutama lain untuk jiwa juang, agar kesadaran nyoe bangkit kepada bangsa Aceh, beuramé kepada ureuëng nyan, ban ka ramé singoh bajeuet saboh gerakan. Adak laén-laén ka lagée nyan cit, adak Teungku pun rasa lagée nyan cit. Pakon uroe nyoe geutanyoe ingin menyampaikan adak tanyoe nyang beutôi, agar na ngon, maka na ngon ka jeuet tapeubuet. Nah, di dalam hal tersebut, nyoe kan tergantung si pendengar. Jadi, lôn rasa hana peureulée tameudawa tentang peukara nyoe. Nyoe kan kajian masing-masing selaku pendengar. Jadi, meunyoe tasambot lagée nyoe, jadi nyoe narasi Teungku pun beutôi, narasi Teungku Jafar bunoe cit luar biasa, kan? Sabab nyoe kan tergantung geutanyoe peugah haba nyoe, tergantung ileumé, tergantung pemahaman geutanyoe. Karena nyan merupakan sebuah pedoman, landasan. Nah, dan lôn juga membenarkan Teungku pun. Uroe nyoe tentang situasi Aceh, nyoe kan harus takalon lé situasi jih, putra masalah jih. Pat nyang jeuet tapeugah peukara ngon alasan agar geutanyoe jeuet tameulawan pemerintah. Contoh, nyang lagée geulakukan lé rakan-rakan lagée Teungku Beuni, ka taba bendera, tatuléh tulisan-tulisan yang menyatakan sebuah Aceh adalah nanggroe kemerdekaan. Jadi, sabab musabab untuk talakée sebuah kemerdekaan takibarkan bendera nyoe peue sabab? Karena pakon? Karena uroe nyoe dalam 2005, perjuangan Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro uroe nyoe ka putôh, ka ipulok ke dalam NKRI. Jadi, harus ada perkara dan alasan untuk geutanyoe peubeukli. Jadi meunan, meunyoe bak lôn seulapeh. Lôn sambot bacut, lôn sambot bacut Bang Ahmed, bahasa droeneuh. Meunoe, walaupun geutanyoe saboh tujuan, mungkin nyoe agak berbeda. Meunoe Bang Ahmed. Andaikan untuk mencari titik bagaimana untuk pergerakan ukeue, nyoe oke-oke mantong. Tapi nyang jeuet permasalahan, nyoe bahasa Aceh lôn peugah apa? Nyang jeuet keu permasalahan adalah memberi malisan-malisan lincah lom untuk meredamkan ataupun peuleupi emosi ataupun semangat-semangat aneuk bangsa. Oh, bèk meunoe, bèk meunoe, nyoe akan diselesaikan dalam pemerintahan, nyoe akan meunoe, akan meunoe. Nyang jeuet permasalahan ketika taanalisa nyan hingga tahantam bertubi-tubi peue nyang geusampaikan nyan. Di saat na aneuk bangsa nyang seumangat deungon cara-cara tertentu, deungon cara macam, ijok meulisan lom, diputa meulisan lom, bèk ka peugah nyoe, bèk ka jih, bèk ka leuh. Itu yang jadi permasalahan, inyan keuh nyang han trok pikiran geutanyoe. Inan keuh nyang lambat pikiran. Itu kan kita analisa. Na tajak kulau, na mandum-mandum rata-rata mungkin na intelektual jih. Jadi tateupeue nyoe arah pembicaraan ho. Peue nyang akan disampaikan, peue finish jih indra. Seandai jih saboh tujuan nyang bermacam, ureueng nyoe masalah teuh. Tapi 20 thon ka na dalam pemerintahan. Nah, ci jaweueb keudroe lé saat, 20 thon na ka nyan. Jadi meunyoe untuk jok meulisan bèk lé. Bèk lé saudara lincah ka masalah. Teungku Roger. Jadi bèk salah paham ketika geutanyoe tadeungoe haba gob. Bèk salah paham, nyoe salah paham, dan tapi tameudawa. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah, keyakinan ureueng-ureueng nyang ka mengkhianati perjuangan geutamong di dalam pemerintah tersebut nyoe membicarakan perjuangan. Di ateueh podium geudong. Droeneuh uroe nyoe ureueng dalam nanggroe. Putra geupeugah di ateueh podium, neupiléh lôn kali nyoe tamong di dalam pemerintahan menjadi seorang gubernur yang akan memperjuangkan hak-hak rakyat Aceh. Kebenaran nyang ipeugah. Arti jih, ureueng nyan membicarakan perjuangan keu Aceh. Nah, uroe nyoe nyang peureulèe taneuk peugah nyoe kan narasi dan pemikiran gobnyan nyang memang gohlom na sebuah keberhasilan. Dan di geutanyoe juga belum bisa tabuktikan bahwa itu ada hal-hal yang salah. Karena apa kan? Gohlom trok bak finish jih. Nyan, nah, mungkin bisa jadi iya atau tidak, ka beuna. Tetapi uroe nyoe, meunyoe di dalam pemahaman geutanyoe masing-masing, nyoe tanyoe kampanyekan laju peue nyang ka tapeubuet. Meuseu lagèe Teungku Fadlun, nyoe sebuah negara nyang geuperjuangkan lé gobnyan, dan gobnyan berbicara sebagai kepala negara, sebagai geulantoe wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyoe nyang geubicarakan lé Teungku Fadlun. Tetapi di dalam nanggroe uroe nyoe meulawan dengan pulan-pulen nyoe macam demi peugah nyoe karena apa kon? Karena masing-masing uroe nyoe kan geutanyoe mempunyai keyakinan. Nyang meunan Teungku Roger nyang maksud peureulèe taneuk peugah. Kan arti kata membenarkan. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe. Geutanyoe tabri penerangan terhadap bangsa Aceh agar meulisan yang dijanjikan oleh ureueng-ureueng di dalam pemerintah terhadap bangsa Aceh nyoe beubèk, tiban atau peugah beubèk roh tapatéh lé. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Okey. Nah, meunan. Ilôn dalam kaum ataupun dalam apapun, ilôn sangat bertentangan ketika na, contoh, bang peugah haba bunoe untuk menyalahkan seseorang yang peugah perjuangan. Tetapi meunyoe lôn sendiri secara personal lôn, individu lôn, kepribadian lôn, lôn hana yakin apabila dalam pemerintahan untuk sut nanggroe ataupun cok nanggroe, lôn hana yakin. Cuman ilôn nyang apapun yang dilakukan tentang ureuëng peugah perjuangan dengan cara berliku-liku saboh tujuan, nyang hanjeuet kuteurimong nyang geunta ulée lôn ingin meredamkan semangat aneuk nanggroe. Contoh, peugah, "Oh, nyoe bék hanjeuet peugah meunoe, hanjeuet peugah meudeh, hanjeuet peugah meunoe, hanjeuet peugah meudeh." Nyan jeuet bermasalah. Seandai jih meupeugah mantong solusi untuk sama-sama untuk Aceh nyan, ya jroh-jroh mantong. Tapi nyang dalam pemerintahan, bék harap beuh, bék harap, nyan mie lampang. Lanjut. Bacut, bacut. Bukan nyang perlu peugah, bahwasan jih meunyoe di dalam pemerintahan, ilôn leubeh jauh-jauh hari, kalau 2010 nyoe kan mulai tapeugah bacut-bacut bahwa tidak ada solusi di dalam pemerintah gob untuk pikir Aceh. Nyoe pun, cuman tugas yang paling rayeuk adalah memberi pemahaman terhadap bangsa Aceh, karena di dalam nanggroe Aceh uroe nyoe, taakui atau hana taakui, nyoe tinggal dikuasai oleh ureuëng-ureuëng tersebut. Bahkan uroe nyoe periode demi periode, nyoe kan ka lheueh geusadarkan, termasuk bahkan hadir Teungku Fadlun ke dalam media, karena nyoe karena fasilitas jih. Nah, meunan. Nyoe baroekon nyoe hana tampil pakon. Bak likot kamoe sabe na komunikasi. Tapi pakon harus tampil? Karena kadang-kadang butuh uroe nyoe press-press yang tiga tentang perkara pemahaman yang tapeugah. Karena secara leumeh lemah lembut kemungkinan hana patéh. Jadi kon meunan nyang peureulée peugah paham jih. Uroe nyoe di dalam pemerintahan nyan sama-sama ka tateupeue bahwa hana jalur untuk peuseuleusoe peukara Aceh. Tetapi uroe nyoe kekuasaan jih teungoh dimat oleh ureuëng nyan, nyang di mana uroe nyoe kepercayaan masyarakat jeuet takheun sekitar 70% masih percaya kepada pemerintah nyan. Tugaih geutanyoe uroe nyoe memberikan penerangan agar nyang geupatéh bunoe 70% beujeuet keu 50, nyang 50 beujeuet keu 20, nyang 20 nyang beujeuet beugadôh, beugeupatéh bahwa negara Aceh benar-benar na. Nyoe nyang peureulée tapeugah, Teungku Rudi. Oke, lanjut, lanjut. Berarti dia mantong saboh arah, saboh ide. Cuma meunoe Bang Pun dengan bermasalahan, karena na gak peugah salah beliau. Oke, lanjut. Ya, memang, oh, lagée nyoe. Ya, lé Teungku Raja Kuala, memang nyoe lagée nyoe kan. Galak tu paran tuka pendapat meunoe, na tercerahkan ju. Ya, arti jih lôn ketika Teungku Fadlun na penyampaian Teungku Fadlun. Memang terima kasih lah Teungku Fadlun, Bang Armé, Teungku Hanif, lagée nyang ka Roger peugah bunoe. Ya, memang meunyoe hana ureuëng droen mungkin kamoe nyoe hana tercerahkan seulagée nyoe rupa. Ya, meunan ka. Ya, arti jih dari hana nyang hana habéh tateupeue, jeuet keu habéh tateupeue. Ya, berarti dan alhamdulillah nyoe pih saboh iéleumé keu lôn. Gét, laju mi jinoe siat keu Teungku Hanif. Gét, buka mi siat Teungku Hanif, silakan. Jroh, terima kasih, Tuan Teh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu ureuëng droen mandum. Semoga geutanyoe beusehat sabe, beusabe lom deungon po di sidroe Allah Subhanahu wa Taala. Lôn pike jroh kan, diskusi atawa peugah haba meukaét ngon peukara geutanyoe. Teuma keu sesama droe nyoe beuna teuntalu. Teujih bék sampai sesama droe teuh karu, dawa-dawa teuh leubeh-leubeh roh bak teumeunak ka hana göt kan. Meuseu tapeugah keu seujarah likot nyan panyang teuh kan. Lôn mantong hana beuh teupeue tapeugah seujarah likot. Tetapi paling penting, peue nyang suah tapeulaku ka ukeue. Nyoe nyang paling penting. Peue mantong na momen, nyang bèk tapeutuwoe. Peue mantong nyang na keumampuan, keukuatan bak geutanyoe, tangui saban-saban untuk talawan Indonesia. Meunan dari lôn. Terima kasih. Gèt, kiban Roger na tambahan atau tajok keu Teungku Raja Kuala? Jeuet, jeuet, jeuet. Hana peue, jok Teungku Raja Kuala. Ilôn meunoe sagai, nyang inti lôn peugah meunoe. Meunoe. Nyoe agak jih bacut beuh. Tanyoe ka han ék tapeubuet, minimal bèk takih untuk ureueng peubuet ataupun ureueng peubuet. Jadi ka hai taduek sagoe-sagoe. Jadi bèk tamita cara watèe malam tanyoe pat nyang ureueng peugah ateueh na nyang beutôi, tajak cok, tajak plè seulendé. Ya meunan. Nyan lôn gram ku lagèe nyan. Oh, meuseu uroe nyoe tanyoe hana keumampuan buet, taduek keudroe teuh. Taduek keudroe teuh meuseu, taduek keudroe teuh teunang-teunang mantong meuseu meunan. Bèk taplè seulendé lé tanyoe, ngeuleukiet, tajok meulisan lom, ngeumasak lincah. Nyan nyang jeuet keu peumasalahan lagèe lôn. Ka lanjut. Beuning, Beuning, soe tiek Jafar Uyup? Soe tiek Jafar Uyup, Beuning? Jafar, balek, Jafar. Hana soe tiek, nyan jih jaringan nyan. Soe MD, soe MD, soe MD bunoe? Balek, Jafar. Assalamualaikum. Hana soe tiek, soe tiek man. Ini nak tadi Uyup ureueng ini. Netral dah lama ini. Jaringan nyang Prof Jafar nyan. Nyoe Bang Pul nyang ka geutreun na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh, jroh. Bèk seungab Bang Beuning, bèk seungab Bang Beuning nyoe, hana cah lé nyoe, nyoe kok brat cah. Ka nyalong di hana seungab, tapi lôn peugah haba. Cuma ketika na ureueng droeneuh peugah haba, mana mungkin lôn wak peugah haba. Oke, oke, yang pasti lé lagèe nyang ka taprogram ini nyoe. Nampak na Pang Samudra nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam perjuangan. Kiban Pang Samudra? Waalaikumsalam. Kiban mandum, sehat? Hai, meukat lam room inoe teuka sehat, ada yang ngeri. Sehat. Bang Beuning, sehat, ladôm na lam room tu, tapi paparkan. Ada pikiran kadang. Sehat, alhamdulillah, berarti sehat mandum. Peue permasalahan lom tentang Aceh? Na hana seunang lom tentang Aceh nyoe? Hai, na ramé na hana seunang karena Aceh janji awai beumeurdeka, jinoe ka hana meurdeka, nyan kai nyang hana seunang. Ci beutôi laju nyang tuntut-tuntut meurdeka nyan, beutôi lapangan ju. Lôn tampung. Ureueng Aceh. Bèk jak lam glé lauteun kan lé, hana lé glé nyan ka meurdeka. Aceh nyoe pun meurdeka. Ho neuka Teungku Lam Lungki, watèe lôn eu kan, watèe lôn eu kan, ureueng Aceh nyoe meunyoe hana keunong peungeuet, hana teungeut bagi. Ya, ureueng Aceh teumasok mak tanyoe. Beutôi. Jadi ci peumeurdeka mak lé, peugah bak mak, mak teubiet lé dari Aceh, nyoe keuneuk peumeurdeka Aceh. Hai, oh, nyan haba nyan laju. Droen peue pasai ma teubiet dari Aceh, tanyoe di Aceh. Droen meunyoe ka neubeulih bak Jawa, lih Jawa, Jawa nyang peureulèe teubiet, kon Aceh, kon ma ureueng Aceh. Ah, ilôn teumasok. Kadang kan watèe neukheun keu gob, na cit mak tanyoe, abang tanyoe, adék tanyoe, keuluwarga, seupupu dan laén-laén. Jadi, daripada peugah haba keu ureueng ramé, bèk peugah haba keu sidroe ureueng. Hai Pang, hai Pang. Nyan peugah keu lôn tok, enteuk nyang keu hai Pang. Bèk neuhaba haba peunjajah keunoe bak kamoe droeneuh. Nyan haba-haba peunjajah, haba peumeurdeka droe ilèe nyan haba peunjajah. Ho ka geujak. Ka geupeutrön lé Bang Beuning pane na ureueng-ureueng galak peugah haba teu'oh tan. Haba-haba peumeurdeka droe ilèe ka haba peunjajah nyang deungoe peunjajah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh that-that. Siat kiban, sehat mandum kah? Hai, marmé ho. Kiban, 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 sehat lé mandum lam room? Jaringan, ya. Peue pembahasan, host? Peue pembahasan Teungku host malam nyoe? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kiban ka lanjut ju, peue ka teungoh uroe. Kon ilôn meunoe Bang Sayuti, Teungku Sayuti, ya, teungoh udeb peue pembahasan bak Teungku host, ha? Pembahasan nanggroe, pembahasan tentang lét penjajah cok nanggroe bak thot. Nyang keu nyan pembahasan. Jroh, alhamdulillah. Yang penting tetap istiqamah, kan? Jadi meunoe. Meunyoe neutanyong bak lôn, peukara nyan nyang peureulèe tapeugah ilèe, geutanyoe nyoe malam-malam nisfu Syakban, kan? Jadi tanyoe lam tuboh geutanyoe na nafsu nyang hana gèt dan nafsu gèt, kan? Jadi di sinoe geutanyoe harôh tapeugèt nafsu akhlak droe watèe sesama bansa ilèe. Nyang meunan, ada nyang ileumèe agama ada beuna, nyan barô tapeujak buet. Meunyoe nyan hana, gagal sabe-sabe singoh. Teungku Abdul, di kamoe sama-sama bansa cit göt. Nyang hana göt nyoe kon ngon bansa teuh, ngon peunjajah. Makanya bèk neuaba narasi-narasi peunjajah bak kamoe. Di kamoe nyoe generasi baru, ka abéh meutu'oh dum toh nyang bahasa peunjajah. Nyang ka dingue lé bansa droe teuh. Nyang keuh nyan jinoe nyang ka pinah. Jih meunoe Teungku Muhammad, kan? Kon beumakna nyang kupeugah lé lôn nyan narasi peunjajah. Kiban neupeugah lé droeneuh nyang bahwa jih lôn kumé keunoe narasi peunjajah, kan? Kupeugah lé lôn kan nyang göt-göt kupeugah. Kiban cara neuklaim nyang bahwa neuframing keu lôn nyang bahwa narasi peunjajah, ci peujeulaih ya. Aduh, peue nyang neusampaikan saat nyoe, Pak Abdul, ngon tanggapi Bupah? Cin ulang sigoe teuk, peue neusampaikan saat nyoe? Geupeugah lé Teungku Muhammad, kupeugah lé lôn nyang peurtama, kupeugah lé lôn, tanyoe beuna akhlak, beuna adab. Maka, nyang keudua ilée geutanyoe beutaturi droe, deh, tatusoe droe watée ngon Allah, deh, taturi droe watée ngon manusia, meunan umpama awai lé. Cuma ka geujak peugah lé gobnyan, nyan bèk neujak peugah, nyan generasi baru, generasi baru. Kan? Nyang keudua, salah, cara neuulang na salah bacut lôn kalon, tapi hana peue cit. Kiban cit teuma. Oh, tameugöt-göt, nyang meuteung-teung nyang ulée Bang Muhammad ketika bèk tampaki sidroe-droe teuh, ya tameugöt-göt dah sidroe-droe teuh. Ya, namun meunoe sagai. Beutapahami, neumat tabohong. Keutika nyoe peurtama, beuneupahami uroe nyoe geutanyoe tapeugah haba kon teuntang kaneuk bu. Nyan nyang neupahami lé, keutika keusoe taneuk peugah, bukon kaneuk bu, teutapi teuntang keubijakan-keubijakan ureuëng Aceh. Ha, ka keupeue ta-uroe kaneuk bu gob tanyoe? Seucara personal, geutanyoe göt. Seucara personal göt geutanyoe, keupeue tabeungéh sabe-sabe Islam teuh. Tapi seucara tindakan keubijakan nyang icok oleh ureuëng-ureuëng nyang meurugikan Aceh nyoe, inan nyang jeuet peumasalahan. Jadi geutanyoe nyoe beutapahami ilée nyoe ipeugah nyoe peue ipeugah, peue ipeugah iban narasi keubencian untuk kaneuk bu ataupun untuk pribadi, peue memang dikalon Aceh tidak baik-baik saja. Jadi nyoe hana salah tapeuphom. Hana salah tapeuphom, hana meubenci geutanyoe. Ni ta-uroe keu meuseubut royong tapeugah keu soe meuseue. Tapeugah keu ureuëng, peungeut ureuëng Aceh limong ureuëng nyang sering cerita limong ureuëng. Tindakan ureuëng nyan tapeugah, kon kaneuk bu nyan. Maka peue tapeugah paké bak sidroe-droe. Keucuali lôn ka uroe kaneuk bu ureuëng nyan nyang beurajin peugah lagée nyan. Nyang meunan Muhammad Haikal. Nyan, nyang meunan ka A1. Oke, lanjut. Gét, assalamualaikum Teungku Boy. Neubuka mi bacut Teungku Boy. Kap mi sagoe-sagoe. Peukara Aceh, use peunjajah, peumeurdeka nanggroe dan bansa. Di luwa nyan hana peureulée peugah tadi. Konteks use peunjajah, peumeurdeka bansa, nanggroe ngon agama. Selesai. Berbicara lam bingkai nyang mantong. Di luwa nyan tiep yub ju. Ai, nyan cit ka lagak nyang daripada Ayah Sayuti, kan, Teungku Raja ka. Ha, cuma jinoe permasalahan jih Ayah Sayuti, langkah-langkah peue nyoe nyang harus talakukan untuk ukeue nyoe. Ya, meunan. Ai langkah tanyoe seunambong, tanyoe regenerasi, ataupun meunyoe geupeugah bunoe nyoe peue, ureuëng barô, nyan seutôt rauh ureuëng awai. Uroe nyoe nyang misi, uroe nyoe kan misi menyampaikan, peutrok informasi, peugah amanah lé ureuëng nyang ka teupeue, nyang mampu untuk peugah. Contoh, meuseu lôn pribadi, lôn teupeue bacut, tapi nyang tulông sampaikan kadang-kadang hana mampu. Setidak jih lôn dukung penyampaian-penyampaian ureuëng-ureuëng nyang mampu di ateueh nyang beutôi. Lé ureuëng nyang mampu, ya geusampaikan kiban langkah-langkah ureuëng-ureuëng awai dalam geugrak langkah untuk geupeubuet keu bansa, untuk geupeubibeue bansa, untuk geubeuh nanggroe, ngon jeuet geupeujak, ngon jeuet geujalankan agama nyang seubeuna droe di ateueh muka bumoe Aceh. Nyan lé ureuëng-ureuëng nyang mampu geusampaikan bak aneuëk bansa geuh, bak regenerasi, supaya han salah jalan, han salah tindakan, han salah musoh, dan han salah meungon. Sabab lagée geusampaikan lé Teungku Fadlon, seulagi saboh tujuan, walaupun bak ujong langét barangkapat jeuet duek, teutab meusaboh. Walau sampéng rumoh, saboh rumoh sekalipun, jikalau han saboh tujuan, teutab musoh. Titik. Gét, terima kasih. Akibat Teungku Roger na tambahan atau daripada Teungku Hanif? Oh, ya, Teungku Hanif, Pak. Oh. Jadi, meunoe Teungku Zaidi kan, nyoe pih ureuëng galak beuék jeuet saboh dan lain meunoe. Menurut lôn, ketika disampaikan lam koma, hai ureuëng nyoe kan na platform TikTok nyoe, jadi dipermudahkan untuk informasi. Cuman kan geutanyoe na filter informasi yang bagaimana yang harus tapeutamong lam ulée geutanyoe, kon meunan. Tapi yang sangat disayangkan, nyoe lôn opini lôn, bisa-bisa salah kan. Ureuëng Aceh sabe ureuëng Aceh mantong geuyakini bahwa dalam pemerintahan nyan cok nanggroe, inan nyang jeuet bermasalah pikiran geutanyoe. Pat kuboh ata nyan hingga ku laju peugah lagée nyoe, meuseu lam koma TikTok nyoe ni tu, bah geupeurjuangkan, jeuet meunoe-meunoe mantong geupeugah. Hai nyoe Mualem nyoe kadang na visi misi untuk mempersejahterakan rakyat Aceh. Nyan mantong tamong lam ulée dibacut. Nyan mantong tamong lam ulée walaupun nyan ubit kemungkinan. Tapi meunyoe peugah suet nanggroe dalam pemerintahan bantah taba bak huköm nyoe, taba bak huköm jih. Nyan nyang jeuet keu permasalahan. Masa sabe-sabe Aceh tanyoe mantong tapeungeut-peungeut ureuëng Aceh? Toh tidak ada kepentingan pribadi, untuk apa tapeungeut? Tapeugah aju lagée peugah aju lagée na, peugah, oh, tipéh bajoe iduek keudroe sama rata. Jadi, tanyoe hana tapeugah keu ureuëng personal ureuëng. Lôn kalon dapat cerita lam koma sering meudawa adalah pembelaan-pembelaan nyan lôn kalon sering meudawa. Pihak blah noe peugah hai nyoe meunoe meunoe meunoe. Ha, dawa keunan, kon dawa bak mita solusi, dawa ai pak di. Bak sidroe peugah mantong geudong ju mantong yakin keu 5 thon sigoe nyang jeuet cok nanggroe. Di sidroe nyoe mantong-mantong nyan hana yakin keu lé, nyang keu inan dawa. Nyang meunan Teungku Bening. Nyang inan meuteung-teung di pikiran teuh nyang ka meunan kan? Beutôi, Roger. Cuman meunoe, tanyoe kan mungkin sepaham dan ka tangieng realita di lapangan. Pakon uroe nyoe nyang tem peugah-peugah peukara untuk peumerdeka nanggroe nyoe, mayoritas meunyoe ikheun lé awaknyan ureuëng bangai, lam artian ureuëng hana panyang sikula, ureuëng hana sikula, atau hana panyang sikula, atau ureuëng, dan ureuëng gasien. Pakon? Karena ureuëng nyoe mantong ikhlas, di ureuëng jih ka berbicara kepentingan. Jadi, silakan geupeubuet jua ateueh kepentingan droe geuh. Tapi, béklah geupeunafi buet nyoe, karena secara batin ureuëng nyan juga geuakui nyoe. Cuman karena ka meulinteung ngon kepentingan-kepentingan laén, sehingga geupeulahé-lah opini-opini nyang seakan-akan jih nyoe. Seandai jih ék sejahtera keulompok droe mantong ka hayeue meunyoe mampu, Roger. Karena tanyoe pih tatu'oh ata nyan, tatukri peue peukateuen nyan. Jadi, filem nyan uroe nyoe hana peue geumeusandiwara lé. Bahkan kadang-kadang nyang keunan ijeuet keu ék darah teuh. Lôn tanyong soe gata, meunan lah kira-kira. Karena memang nyan nyang ka lheueh resmi icok nyan MOU mantong ka meucuet-cuet ka lagée beuneung layang hana doh lé nyan. Putra neupeuseujahtera bansa, pat takub, hana barang. Nyoe 5 thon, dap 10 thon bitan. 10 thon treuk. Keu hana cit. Benar, Roger. Meunoe. Jadi, bahwa diklaim bahwa nyang peugah perjuangan nyoe ataupun dipeugah bahwa, maaf cakap, tapeugah, ureuëng nyang paneuk antena ataupun paneuk sikula meunoe. Jadi, sekolah itu bukan bertanda kita pintar. Bukan bertanda kita berpikir ke sikut. Ureuëng nyang peugah nanggroe nyoe, di balik ureuëng nyang mementingkan keuntungan pribadi, lôn kalon ureuëng nyang mau berpikir. Meunyoe leumbôh, berarti ureuëng di ateueh ureuëng jak sikula lom. Ureuëng jak sikula lom teuntèe berpikir. Tapi ureuëng nyang mau berpikir. Tapi dengan cara-cara, cara peue, tateupeue peue nyang tapeugah nyoe dan tasampaikan ubé keumampuan tanyoe. Lôn rasa, lôn salah sidroe ureuëng bersuara teuntang nyoe, walaupun dengan cara-cara lôn, lôn anggap memang 5 thôn sigoe ipeubloe mi lampang. Memang 5 thôn sigoe meupeubloe mi lampang. Jadi tasuarakan nyoe bahwa ureuëng Aceh beusadar, bék lé meuharap deungon harapan nyang tanyoe keucewa singoh. Keucewa teuh taharap meunoe, taharap meudeh, nyang kali nyang ka-ka pat 20 thôn. Meunoe, meunoe 5 thôn sigoe meudeh ujong-ujong jih peue tanyoe keucewa. Ha, jadi bék harap lé. Ha, lagèe awak meumeuning jak nyang meunurot lôn cit ka jroh, cuma harus butuh cara-cara nyang memang leubeh paih lom kan, tapi nyang meunurot lôn hana peue harap-harap lé nyan. Peugah sejahtera na hi bacut. Cit ureuëng-ureuëng lam meumeuning inoe. Bang Rus, Bang Rus lagak. Nyan lagèe Roger peugah nyan ka pikeran bijak, Roger. Pakon lôn meunoe peugah, lôn tem dong bak bangai. Tanyoe nyoe taanggap ju droe ureuëng bangai. Tapi dalam tujuan lôn, lôn balek. Seandai jih uroe nyoe nyang geuanggap tanyoe ureuëng bangai lé ureuëng nyan, geuteupeue droe geucarông. Cobalah, lé ureuëng-ureuëng carông nyan geucuba geuseumiké peukara nyang lagèe tanyoe piké. Mungken leubeh tajam, kareuna ureuëng nyan geuteupeue droe geucarông. Dub ureuëng bangai tem piké, lé ureuëng carông pakon hana tem piké. Jadi, peunempatan carông nyan salah. Sehingga keuh pernah tadeungoe geusampaikan lé ujong lidah wali keunoe nanggroe, ureuëng Aceh ramé nyang carông. Cuma carông untuk peungeut bansa, geupeugah. Terbukti uroe nyoe. Watèe geuék lam komal, peugah peue awak kah ureuëng bangai-bangai. Jadi ureuëng nyang carông pun ka salah peuduek. Nyoe nyang memang saboh, jeuet keu saboh keuanehan dalam nonton lé tanyoe. Kok beurani geupeugah droe geucarông, seumeuntara peurilaku geuh, meunyoe taneuk peugah ngon bahasa Aceh, meunyoe bahasa lôn, jeuet lôn keu biadab, karena droe geuteupeue carông, tapi ulok-ulok geupeungeut bansa geuh. Walaupun tanyoe hana mampu tapeungeut, hana tem, malah gob peungeut beungèh teuh. Meunan ku Roger. Oke. Bang Beuning, maka jih bunoe lôn peugah bak droeneuh, watèe lôn lakèe ub keumbali nyan kan, droe ku agak gram bacut, ureuëng nyang jok-jok meunisa, neueu keu lôn peue bak komal Bandong Blok, bak komal Teungku Boy sering that kan, ku drop-drop bahasa ureuëng nyang memang janggal. Seubeuna jih lôn peugah haba meudeh hana galak, tapi ku drop bahasa ureuëng nyang janggal, nyang memang ka kuteupeue nyoe rumoh jih keunoe teuh. Takot bermasalah. Jadi, cit ingin ku drop, maka Sokrates juga, orang yang memang mempertanyakan apa yang orang sampaikan sangat bahaya. Jadi, drop bahasa ureuëng, drop, drop. Jadi, ka nyan nyoe, ka tateupeue nyoe akan bermasalah. Jadi ka hai lagèe lôn peugah bunoe, bèk tatamah peungeut. Cit ka hai nyang meuseue kira ka droe geuh hai, bèk geutamah peungeut lom. Bunoe phon geuék ju akan geupeusalahkan. Meudeh meunyoe geukheun, na kata-kata, geukheun mantong. Nyoe berarti na kata-kata nyang kureueng, nyang salah. Jeuet kheun takoreksi dari manusia kan. Tapi meunyoe geupeugah salah aju geuponis. Nyan nyang bermasalah lôn Beuning bunoe maka jih. Walakèe ék lom, ku beuteumpat ngon Teungku Jafar, han teumpat-teumpat. Nyan nyoe Teungku Roger kan, maka jih lôn bunoe Teungku Roger. Kan keutika na Pro Jafar, na ureuëng lagèe droe, bak ureuëng lagèe droe nyoe. Lôn keutika lôn drop nyan, hanjeuet lôn bahasa-bahasa halôh lôn lagèe droe nyan hanjeuet lôn. Maka jih 'oh lôn drop nyoe kadang-kadang roh ngon bahasa kasar, ngon bahasa kasar ayu na. Maka jih di sinan keuh lôn bi kadang-kadang payah lôn meurunoe untuk kontrol diri cit. Meunyoe ngon Teungku Pon Agam nyoe, Agam na cit. Memang ilôn lagèe nyoe penyampaian droe lôn memang kreueh meunan bahasa lôn keutika lôn peugah haba kan. Tapi nyang namun jih hana jih. Nyang keuh meunan lah Teungku Roger, maka jih beu lôn drop ilôn ureueng. Deh, salah-salah pemikiran ureueng ilôn lom. Ya, ya. Empat nama. Lôn drop ilôn, maka lôn drop. Ya, piôh badun bak awai SMS kiban. Assalamualaikum. Jroh nyang mulia, sama-sama tapike, saboh até tanyoe, perasaan, takeluarkan unek-unek tanyoe mandum kan. Bahasa-bahasa até tanyoe mandum. Untuk aneuk bansa nyoe, bah seujahteura, bah seulamat. Beuteupeue donya, beuteupeue keuadaan donya, bahwa tanyoe-tanyoe nyoe kon ka expire peugah laju. Tinggai aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe nyang mungkin memang aneuk-aneuk awak droe mandum. Nyang penting that bahwa ata nyang ka lheueh geupeuingat lé ureuëng tuha jameun, identitas Aceh nyan beu-udeb lam hati aneuk tanyoe, lam cara udeb aneuk tanyoe, lifestyle aneuk tanyoe nyang dibangga-banggakan menjadi budaya tanyoe, khanduri udeb, khanduri maté. Ya, jadi hana nyang beurubah di Aceh nyoe meunyoe tanyoe tapeurtahankan sosiologi antropologi jih. Maka jih tanyoe kureueng ahli-ahli nyan. Cara udeb ureuëng Aceh nyoe, walaupun perbuatannya mantong na di gampông, di blang, lam lampôh, lam krueng, kan, bak laôt, ureuëng jak u laôt. Inti jih peue seubeuna jih? Inti jih peradaban. Ureuëng nyang mempunyai misi dan visi keluarga, tapi peradaban. Nyang keu uroe nyoe nyang gadôh bak ureuëng Aceh, pakon ka lheueh tapoh raja-raja jameun hana teuladan lé uroe nyoe, uroe nyoe mandum jeuet keu raja di Aceh. Maka bahasa tanyoe bahasa nyang sangat kasar, kasar that. Na cit nyang alo, tapi nyang alo nyoe jareueng that tadeungoe. Karena bahasa nyang kasar bunoe nyan teusinggung ureuëng mandum ramé. Mandum lôn, lôn raja. Maka hana salah Teungku Hamzah Bansuri geutuléh lam kitab gobnyan, manuskrip gobnyan, di Aceh nyoe na peuraja manok, peuraja iték, peuraja kaméng, peuraja gajah. Nyang uroe nyoe nyang tahadapi nyoe adalah mafia. Nyang uroe nyoe tahadapi adalah proksi boneka. Nyang uroe nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyoe han teupeue nyan na perbudakan di sana. Na peue nan jih, ketidakadilan di sana. Nyang nyan hana teupeue lé awaknyan. Pakon awaknyan hana tamong ranah nyan. Jadi, uroe nyoe tanyoe nyoe dipeungeut. Siapa saja nyang peungeut tanyoe, nyang keu mafia-mafia meunoe nyang geutuléh lam peuraja manok, peuraja iték, peuraja kaméng. Maka untuk membuka pikiran nyan mandum, beujeli tanyoe mandum, beuna iéleumé ureuëng jameun. Ha, ureuëng Aceh nyoe hana talo jih walaupun jih jak u blang, jak u laôt. Hana urusan lam peukan. Ureuëng lam peukan le masalah. Ha, pulang antoe leubeh panjang that. Beutôi, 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 beutôi. Berarti bak SMS, adalah neuyakini cit bahwa Aceh nyoe dipeungeut oleh mafia-mafia nyang neusebutkan peuraja manok, peuraja iték, peuraja uleue meunan. Iyalah, lôn peucaya nyan memang lam kitab ka geuseubut kiban man. Ya, uroe nyoe kan ada tugaih awaknyan mandum uroe nyoe proksi boneka nyan adalah meunyoe tim ses awaknyan balas jasa, meunyoe lawan tim awaknyan balas dendam, dua mantong pikiran awaknyan. Nyang duek bak peumeurintah uroe nyoe. Dan mata hati ureuëng Aceh nyan mantong keunan hati, mantong meuharap lagée lôn peugah meunoe harapan-harapan bak peumeurintah. Nyoe lôn hana lé ka lôn talak 23. Ya, karena rupanya di sinan mafia, di sinan na proksi, na nyoe, na peuraja manok, peuraja iték, peuraja iték, peuraja kaméng, na peuraja kaméng. Han lheueh-lheueh. Nyata jih pat, nyata jih dari kanto keuchik mantong uroe nyoe, kanto camat, kanto pemerintah. Hana até jih untuk ureuëng Aceh. Keudroe-droe mandum, ureuëng jipeuglah pruet droe mandum. Tapi meunyoe tanyoe gasien, saudara pih hana ngieng tanyoe. Nyang keuh nyang teuceureuna uroe nyoe ureuëng nyoe, ureuëng uroe nyoe hana pike sijeuengkai lam pruet mantong. Tapi keuadaan nanggroe ureuëng pruet ka deuk. Maka pikiran akan kotor. Ureuëng pikiran akan kotor nyan, jih mandum cara peulaku, segala cara. Menghalalkan segala cara. Ya. Jadi meunoe banyak rakan-rakan kan, Bang Marwan kan. Jadi meunoe. Uroe nyoe na platform media nyoe adalah senjata paling ampuh untuk tasuarakan lagée droeneuh peugah uneuk-uneuk ataupun hana keadilan untuk rakyat Aceh. Jeuet tapelajari sama-sama, bék jeuet nyoe sebuah opini lôn nyang salah meunoe. Beureukan hana taeu TikTok nyoe kan. Jadi na mafia-mafia lagèe droeneuh peugah, bèk lôn arahkan 100% Bang SMS, mungkin droeneuh meuho kisi-kisi jih, adalah membabi buta ataupun brutal dipeungeut bansa-bansa Aceh. Tapi leubeh teupat jih lôn peugah, di balek dipeungeut bansa, dipeungeut darah-darah nyang ka jroh watèe masa karu watèe nyan. Jadi, na keuseumpatan nyan, keuseumpatan brat. Hana soe nyang suarakan. Watèe gohlom na TikTok nyoe, uroe nyoe iteupeue bahwa meucaci maki bak TikTok iteupeue, iteupeue. Maka awaknyan ék keunoe kan nyang beutôi-beutôi paleng jiék keunoe kan ureueng-ureueng di sampéng nyan, ureueng-ureueng pembela. Meunyoe roh asli jinoe diam seribu kata, seribu bahasa awaknyan diam. Andaikan tateupeue beutôi-beutôi, dubna keuh hana keuadilan di Aceh nyoe, mungken ka jameun teuka tasuarakan nyoe. Nyoe ka 20 thon kan dibi lam platform TikTok nyoe. Seandai jih pulung. Lôn kalon walaupun Aceh terbesar, Islam terbesar di Aceh, tapi buet-buet ureueng-ureueng tertentu nyan, oknum-oknum tertentu nyan leubeh kon dari ureueng Islam. Seandai jih na dipikir beutôi-beutôi. Beutôi lagèe lôn peugah. Tidak mencontohi daripada ureueng Islam. Tetapi nyan perjalanan sudah dari 30 thon 76, 2004, 2005. Berhenti takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tanyoe tasangkutkan dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, tangieng usaha manusia. Nyoe berpikir nyoe tatanyong bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, peue maksud nyoe Allah mandum nyoe? Meunyoe membaca, tatanyong bak manusia, oh, nyoe solusi jih keudeh, nyoe solusi jih keudeh, nyoe solusi jih keudeh. Maka tanyoe forum TikTok nyoe, forum TikTok nyoe untuk menambah pengetahuan tanyoe nyang tacok nyang gèt seumeunting. Sebenar jih. Kon lôn paham that masalah Aceh hana cit. Memang kamoe di tanyoe mantong ubé-ubé gohlom lahé tanyoe kana tanya. Tetapi nyang lôn teumeung daripada mandum TikTok nyoe adalah kiban hebat awak Korea. Korea Selatan ipeureuet presiden jih, ureueng-ureueng carông intelek jih hana lagèe tanyoe jak mat beuti hana. Peukaru sistem mantong cucut, cucut, cucut. Tamong penjara presiden. Meunan cit di Thailand, jaket kuning. Orang-orang intelek nyoe, ureueng-ureueng carông nyoe, di seumaken jih dirulahkan sistem. Supaya sistem nyan bèk dizalimi masyarakat, bèk dizalimi ureueng-ureueng nyoe. Nyan keureuja ureueng-ureueng nyang intelek. Sistem jih dipeuhanco. Meunyoe lôn kon nyan, nyan barô lôn teumeung baru uroe nyoe. Keluarlah dari sistem, berpikirlah lagèe ureueng Aceh jameun. Nyan tanyoe aman, walaupun peuraja manok peugah A, peuraja iték peugah B, peuraja kaméng, peuraja inong. Nyan hana urusan donya akhirat pakon. Teungku-teungku tanyoe ka geuteubiet dari nyan mandum. Goyang udép keudroe lam gampông, jak u blang. Seumeubeuet, hana urusan ureueng laén. Donya ngon jak ngon nyan mantong inan. Bang SMS. Jadi kan tapelajari meunoe mantong, di balik ureueng nyang diinvestasi ataupun diboh saham-saham u luwa Aceh nyoe meunoe, sayang that meunoe. Deungon hati nurani, ya, nyoe lôn peugah. Nyoe lôn cit hana suah kupeugah keunan, seubeuna jih untuk apa kupeugah keunan. Tapi kusuarakan lagèe-lagèe nyoe tidak ada keadilan, meunoe lôn kalon pandangan lôn. Di balik nyang dipike keu bansa, keu rakyat Aceh, seluruh Aceh, nyoe kan ubé ureueng-ureueng nyang keuhilangan keuluwarga, ahli nyan droe geuh mungken na cacat, na cedera kan. Tingkat nyan cukup jai beutôi-beutôi péng prang nyan. Hana ék dipeuseuleusoe. Nyan nyang ingin tanyoe kan kapaloe kok lagèe nyoe. Seandai jih hana beusuara lagèe nyoe, mungken cukup gawat lom. Cukup gawat lom ceurita Aceh nyoe. Jadi nyang bahaya. Jadi kamoe cerita Abu Hasan Krueng Kalé, ulama yang paling disegani jameun kiban, Abu Beureueh kiban, dialog-dialog nyan keunan lam catatan-catatan tanyoe mandum. Pakiban situasi kejadian phon, pakiban tanyoe hana tatueng ulama, pakiban tanyoe hana tatueng raja-raja nyan mandum deungon feodalisme jih. Mandum hana tatueng, lheueh nyan ludoe ka lheueh peuingat, pakon ka peuék layang hana angén, nyoe tapeuék lom angén pih hana lé. Jadi mandum nyan adalah sarakata daripada ulama-ulama Aceh yang memang wali-wali Allah nyan geuteupeue makna Aceh nyoe kiban. Nyoe bèk kapeubuet nyoe uroe darah mandum ureueng, jadi tapeubuet cit. Maka meunyoe tanyoe hana bertanya kepada alim-alim ulama ataupun wali-wali Allah, tanyoe lam sia-sia udép. Ha. Saboh perkataan jinoe nyan keuh susah, Abang SMS. Uroe nyoe nyang susah geutanyoe, nyang susah. Geutanyoe tasuarakan kebenaran. Di pihak blah déh ingin mencari perlindungan. Pat pertama perlindungan icok untuk diserang oleh rakyat Aceh adalah perlindungan kepada ulama. Jadi ulama nyoe kadang-kadang geunyoe geutiba ureueng peulipéh droe basa bacut bèk trang that meudeh. Geuselamatkan ureueng-ureueng nyang tapandang geutanyoe nyan adalah menzalimi bansa Aceh. Jadi inoe ureueng nyan ka, hai, lagèe nyan pun meutajam that mata nyan nyan. Jadi, ulôn meutajam that. Pengorbanan-pengorbanan ureueng jameun nyan, apakah dari perjuangan nyan mandum, adalah dari ketidakadilan meunoe, maka timbullah perlawanan-perlawanan. Dan sendiri pun Wali Hasan Tiro jameun pih meunan, karena ketidakadilan Soekarno jameun keu Aceh nyan selalu menjadi alasan pertama yang memang kita baca dalam buku-buku gobnyan nyan, arah jih keunan memang. Jadi, melawan ketidakadilan nyan ya lagèe meunoe, na nyang dengan perjuangan, na nyang dengan senjata, na nyang dengan mosi tidak percaya, na dengan revolusi, na dengan referendum, na dengan macam cara meunan sebenarnya di watèe nyan kan. Tapi yang sudah dibuat sampai 2004 nyan adalah meunanlah takdir Allah Subhanahu Wa Taala, draw, istilah jih damé geukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala, dua-dua lôn paksa awak droen. Bèk gunakan lé barang nyan lah tapeugah senjata. Ci meulhong ngon partai politik, ci meulhong ngon intelektual, ci meulhong ngon sistem nyan. Nyan seubeuna jih, nyoe kamoe cok kesimpulan generasi lôn. Ya, lôn tanyong-tanyong bak Teungku. Nyoe peue makna jih, Teungku? Nyoe saboh cita-cita dan harapan yang belum menjadi kenyataan. Mimpi yang belum menjadi kenyataan. Gohlom. Jadi, nyoe tatanyong bak Tuhan, meunan lah kira-kira kata ulama nyan. Karena pakon dari sejak thon nyan keuh, thon 55 na kejadian, thon 76 na kejadian, thon 2004 na kejadian nyan, nyan saboh meunyoe lôn itong-itong thon jih sudah sampai 70 tahun perjuangan nyan. Dan cukup le korban ureueng Aceh watèe nyan. Pakon nyang keu nyan meunoe, takdir Allah Subhanahu Wa Taala keu Aceh nyoe meunan. Meunoe. Assalamualaikum warahmatullahi. Jamaah nyang ka tu. Waalaikumsalam. Bèk neupeusama peujuangan wali ngon peujuangan beurék. Nyan semua ulama sepakat. Mungkin jeuet neudeungoe salah satu statement dari Abu Mudi. Nyoe lôn peutrang hinoe awak media teungoh beuhe lôn. Nyoe peugah ju na Teungku Sakti pih nyoe. Na yang mengatakan salah Daur E, diajuk negara ke Indonesia. Dan ketika bahasa di jinoe lagèe droen peugah bunoe berarti tanyoe talawan ngon adu politik, kon geulawan meudeh, kon geulawan politik. Bahasa Abon di Samalanga, uroe nyoe tanyoe bèk tapeugah sapeue keu awaknyan, kon bèk tapeugah sapeue dalam hal peue laén. Meunyoe tapeugah sapeue, hanjeuet seumeubeuet ureueng hidayah nyan, hanjeuet seumeubeuet, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, hanjeuet tapeugah sapeue meunyoe talawan meudeh. Nyan, tapi bèk lieh punggong. Nyang geukait bak ujong, bèk lieh punggong. Uroe nyoe, Teungku SMS, ureueng nyang ka diikot-ikot keu arah nyan mandum ka lieh punggong. Maka jih hana tatamong lam politik nyan, kareuna tanyoe peugöt kon politik Aceh. Maka hana taikuti politik nyan. Nyan ka Politik praktis kan lagèe nyan geulawan. Ka beutôi nyan lagèe droen peugah nyan, ka sama ngon lôn. Nyan ka keunong racun. Maksud jih nyang hana sepakat lôn, lôn nyang hana sepakat, meulhö ngon politik kon ngon politik awaknyan. Meunyoe ureueng lagèe droeneuh pike mandum, cocok. Nyang masalah jih uroe nyoe, Nyang peugah droe panglima, Teungku SML, nyang peugah droe X nyoe, X J, X punggong kan. Nyoe ka hai tem meulhö ngon politik Aceh. Andaikan imeulhö ngon politik Aceh, mangat lagèe droeneuh peugah. Uroe nyoe awaknyan pih ka teumakan deungon politik praktis. Ka keunong racun. Maka jih jadi lôn tapeulhö ngon politik, bahasa langét lôn peugah, lôn hana lôn peugah ngon bahasa dunia. Lôn peugah ngon bahasa langét. Ka keunong racun. Ureueng meunyoe ka keunong racun, ka keunong payah mita peunawa. Hana lôn peugah bak awaknyan. Cuma meunoe Teungku SML, lôn sepakat lagèe droeneuh peugah siat. Bèk hana setuju lôn ngon perang lé, kan hana setuju dalam artian nyan hana solusi laén nyan perang nyan, nyan plan terakhir. Cuman nyang taneuk peugah meunyoe tapeukong keu arah politik, lôn hana setuju deungon geo, karena pakon? Karena geopolitik Aceh uroe nyoe kon lé pada neuduek droe. Ka mafia dalam jih, mafia. Ya, nyan muphom bahasa. Proxy, boneka. Jadi Teungku Sayuti, ya, nyoe ka na celah ata nyang tapeugah-peugah baroekon Teungku Sayuti deungon statement droeneuh Abu. Baru-baru ini. Hai meunoe Teungku Boy, nyan lôn tamong beuôk lakèe meu'ah bak Teungku SMS, leubeh meupat bak tanyoe. Jadi seulama nyoe seubahagian daripada syara geutanyoe, di saat geutarek garéh ulama hana geupeureumeun keu peukara tanyoe, ulama ipeugöt keu taloe layang sagai lé awak nyoe. Tapi seubeuna droe, ulama nyoe ureueng hana mungken Aceh nyoe jeuet tapeugöt beurangkapeue untuk arah jih nyang leubeh gét di luwa izin dan seupengetahuan ulama. Jadi, ureueng nyoe geunilai ulama dari jiôh, han geutem jak beutoe, han geutem teumanyong beulangsong. Gadôh meukat-meukat ulama bak aki limong. Maka jih lôn pakon lôn lawan keubijakan di saat na bahasa-bahasa sumbang terhadap ulama. Lôn hana toe ngon ulama, tapi lôn han lôn tem cok saboh keuputusan seucara seupihak untuk caci maki ulama. Walaupun lôn kon ureueng muphom that agama, tapi lôn mantong teutap agama asot. Jadi, maka jih lôn beurani Teungku Boy, kon lam artian mita nama apa, bukan teu'oh peue lah lôn peugah ata nyan. Tapi ceurita uroe nyoe, setiap ureueng geupeugah haba leubeh-leubeh teuntang ulama, ulama toh nyang ka lheueh geumeuduek, ngon soe ka lheueh geupeugah haba. Dah hana tapilah-pilah ulama A ngon ulama B, saban. Ureueng nyan na kheueh ureueng nyang peukong, ureueng nyang peujalan huköm Allah di ateueh bumoe Aceh. Nyan titek bagi lôn Teungku Boy. Jadi, sikap nyan kheueh karena lôn ureueng hana ileumèe, payong dan tujuan, peue kheun, teumpat meulindong tanyoe na kheueh di bawah ileumèe para ulama. Nyan meunan sagai bak lôn Teungku Boy. Jadi, maka jih nyan sagai modal lôn, sehingga soe pun nyang peugah teuntang hai ulama, lôn hana teurimong. Jikalau nyan geujak cok, geujak peugöt opini-opini untuk jeuet geugiring nan ulama nyoe keu hal-hal nyang hana memungkinkan. Nyang memang hana layak bagi ureueng nyan untuk tacaci maki, kecuali ya, ka lheueh geujak, ka lheueh geudeungoe. Itu pun belum pasti, karena soe jak dan peue teuma jak peugah, nyoe masalah jih. Meunan Teungku Boy. Betul, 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 betul. Nyang ka sepakat. Warahmatullah. Waalaikumsalam. Apa nyan? Salam. Nyan jaringan ni droeneuh nyan. Gèt, Teungku Juri Maulana, neubuka mic ju ilèe.